Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀара ас цхьа видео дӀатосур ю шуна. Оцу чохь оцу цхьана шайхо деш гинера суна, оцо дийриг дарий, и шуна ган а гойтуш, цо дуьйцуш долчун перевод еш, дан дагадеанера суна. Оцу шайхо боху, и цхьа бусулба стаг хиллера боху, керстанехан пачхьалкхе дӀавахана, цигахь оцу керстанахана юкъахь Ӏаш. Юха царна юкъахь ша Ӏачу хенахь, цара дукха хан яьллачул тӀаьхьа, церан Ӏадаташах вола а воьлла, церан дине вахана кхин, бусулба дин дитина. Муртад ваьлла. Юха гӀенахь цхьа стаг гина цунна. Цхьа кӀай, хӀара санна кӀай кехат дохьуш веана и стаг. Оцу стага аьлла цуьнга: «Хьайн бусулба дин чуьра, ислам чуьра аравелира хьо», аьлла. Иштта кехат хьагайтина цо цунна. «ХӀокху хӀара хьан бусулба дин дара хӀара», аьлла. «ХӀокху чуьра аравелира хьо», аьлла. ХӀара дуьххьалениг аш-шахада ду аьлла. «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан расулуллах», аьлла. Иштта хӀара кехата иштта тоьхна оцу стага, цунна гӀенахь веана волу стаг вара оцо. Юха хӀара икъамус-сала ду аьлла. ХӀара иштта тоьхна. Бусулба динехь долуш долу. Иштта хьатоьхна. Юха хӀара итау-зака ду аьлла. ХӀара иштта хьатоьхна. ГӀенахь гуш ду цунна, шадерг цхьана стаг ван веана, оцу стага деш ду цунна гӀенахь цунна гойтуш. Иштта дина цо. Юха хӀара совму Рамазан аьлла. Мархий бутт бу аьлла. ХӀара хьаьж ду аьлла. Иштта вовшах тоьхна цунах. ХӀара вахьид дина цо. Ӏарб маттахь цхьаъ ду хӀара, один ду хӀара. АллахӀ цхьаъ волуш волчу динара, хӀокху динара аравели хьо аьлла. ХӀокху динара ара а ваьлла, оцу христианский дине чу вели хьо аьлла, кхоъ волуш волчу. ХӀокху кхаан чу вели хьо аьлла, и цхьаъ дита а дитина. Хьо кхаан чу велира аьлла, юха иштта этӀа дан дӀахӀоьттина иза. Иштта этӀа а дина охьа а кхиссина, хӀара ду-кх хьо дӀакхочун верг аьлла. Хьо хьан тӀаьхье хӀокху метте кхочур волуш ву-кх хьо аьлла. Иштта цхьаъ охьадиллина цо. Важа шолгӀаниг охьадиллина цо. ХӀара кхозлагӀа элп охьадиллина цо. ХӀара диъолгӀаниг охьадиллина цо. ХӀара английский маттахь hell бохург ду, жаханнам ю хӀара, жоьжахати ю хӀара. Hell. Хьо кхочун волу меттиг и ю-кх аьлла цо. Хьо цига хӀунда кхочуш ву аьлла. ХӀара боху санна цунна. Хьо цига хӀунда кхочуш ву аьлла. Бусулба дин чуьра хьо ара а ваьлла, АллахӀ цхьаъ веш волу. Хьо хӀокху дине а вахана, хӀокху хӀуманна хьо Ӏибадат дан волавелла дера, оцу жоьжахати чу кхочуш волуш ву-кх хьо аьлла. ХӀокхунна чу хьо кхочу, эцу хӀокху хӀуманна Ӏибадат дина ахь, цундела хӀокху жоьжахати кхочур ву-кх аьлла цо цуьнга. И меттигахь тӀаккха дохко а ваьлла ша дин чух, шахӀадат а далийна, юханехьа бусулба дине юхавеана боху и стаг. ТӀаккха оцу Ӏелам стага боху, бусулба наха, Ӏелам наха даӀват деш и нах барий, оцарна тӀехь къахьоьгуш, царна тӀехь уьш ца лалуш, уьш балахь а, Дала гӀенаш гойтий, Дала цхьацца аяташ гойтий оцу нахана юханехьа шайн бусулба динехьа чубалабо боху. Ва саллаллаху таӀала ала хайри халкъи Мухьаммадин ва ала асхьабихи ажмаӀин. Амин. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахи ва баракатух.